Patah suntiang dapat ditikam, patah hati badan dinasut tara solangang dinami ya dinarami tasinta anak tengah malam bertanya bagaimana ayah kami di Mayokini di Mayokini bagalau galak jo sorak meningkah cenang jo agung tuanai ana darota gak basani taga basani oi tuan silau anak nak taduh tangi anak kandung oi tuan ayah matota kunjung kari tak kunjung kari ayo larami rumah jo halaman tadan ngadendang jo saluang oi tuanai banan tuncaro gurau nina ya gurau minang ayo tak bansai saja ditanggungkan tangi anak manusia jantung nana ya nyona lupa karib karabat Nabi Basalam bertemu di dalam alai tuanai
jauh ada pamili datang ayo kok sakit anak tengah malam sialah mencari ubet walai nana ayahnya di rumah